สวัสดีครับมาต่อกับ Hogwarts Legacy นะครับพาร์ทที่22กันแล้วนะฮะพาร์ทที่ 21.5 นะครับพาร์ทเรียกว่าพาร์ทที่แล้วได้ไหมนะเรียกว่าครึ่งพาร์ทแล้วกันนะฮะครึ่งพาร์ทที่แล้วเราพาไปเปิดแมปกันเนาะก็พาร์ทนี้ก็จะมาต่อกันแล้วเดี๋ยวผมขอเปิดชุดแป๊บหนึ่งเรียกเปิดชุดได้ไหมว่าเอ้ยมีของใหม่ด้วยเปลี่ยนลุคแป๊บหนึ่งโอเคไหนดีผมก็อยู่แค่นี้กับแบรนด์นี้แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรากลับไปเควสหลักกันดีกว่าโต๊ะโอเคดีว่าวาร์ปมาใกล้พอดีจานอยู่ไหมเนี่ยโหลดฉากนานโอเคต้องรอโอเคจานเริ่มอย่างนี้เหรอโอเคปึ๊บ Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle, and I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the portkey. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. มาแล้วน้ำยาแปลงร่าง You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't Polyjuice Potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have Polyjuice Potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. ดกขมมากนี่คืออะไรเปลี่ยนเสื้อให้เย็บ How do you feel? โอ้ Incredible. ขออภัย I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. ชุดผม As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? นั่นดิ Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Okay. Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. ไกลไหม100 เมตรโอเครู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะต้องมาเล่นเป็นอาจารย์เนี่ยแล้วก็เดินผ่านเด็กไหว้ครูด้วยลูก Greetings! I mean, out of my way, children. โอเคนี่แหละต้องอย่างนี้แหละ When I witnessed what passes for magic in these halls, I thought I heard the headmaster approaching. มันก็พยายามเนอะเฮ้ยตรงนี้เขาก็ตกแต่งแล้วนะดูดิเฮ้ยสวย
นี่แหละครับเทศกาลแห่งมิราเคิลนะฮะแห่งปาฏิหาริย์ Has anyone seen my ivory-handled hand mirror? Of course you haven't. สวยสวยสวย Professor Black, how are you, sir? จะหน้าเหมือนออมินิสเลย Chewing with your Hey, mouth ominous jing wa? open? Where are your ออมินิสจริงด้วย manners? Mr. Gaunt, where do you think you're going? I beg your pardon, sir. I'm simply on my way outside. Taking the day off, eh? Typical student, wasting the hours away. เหมือนไปวะ I have to write 20 inches on Dittany and its uses. Was heading to the greenhouse. Ah, yes. Mixed with bubo tuba pus makes a fine mustache paste. Yes, mustache paste. I find. Are you feeling all right, sir? You don't seem yourself. I assure you I am quite healthy, Gaunt. If I need a medical diagnosis, I shall head to St. Mungo's. มันกระป๋อมเสมือนเลย Something is very wrong. Professor, a word? ว่าไง Professor Black, again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. ใช่ขอเล่น We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. เอาไงดี เราต้องเป็นอาจารย์แบล็กเนอะต้องประมาณไหนวะ อย่างนี้เลยแล้วกัน Good idea. I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. เหมือนจะถูกนะ Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kogawa. ไป What did we do to deserve him as a headmaster? I haven't time for any of you at the moment. None. None at all. อะไรเลยนั่น Move aside. เฮ้ย อะไรอ่ะ สวยอ่ะ ชอบอ่ะ ดอกเบอร์รี่เหรอ วิ่งได้ไหมวิ่งซะหน่อยลุง เรียกลุงได้ปะวะเอ้ย ผิดทาง ขอโทษครับ อยากคุยไหมลูก มา Miss Broom, a word. Oh, Professor, this is an interesting surprise. It's Bloom, by the way. Remind me of your area of affinity, Broom. OWLs are swift approaching. Charms, sir. Non-verbal spells. Might work on one that makes me disappear. Well, keep at it, Broom. And before you know it, you'll be as invisible as that new fifth year seems to be. They're not invisible, sir. I've seen them near the library. In fact, they help me with my, heavy books. Speaking of invisible, where's my blasted house elf? มันก็เล่นละครเสมือนเลยนะ Something seems a little off with the headmaster. อุ้ย แต่เหมือนเขาดูออก โอเค You call that a shine on those boots? Do better. Professor, ต้องคุย I ไหม need to speak to you. เอาละ Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since May I I? have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. อุ้ย เอาไงดี นี่แล้วกันเนาะ I realize that, and I'd like to keep it that way. I see. But, sir, if I may, Okay. I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, Oui. supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Ooh. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? แฮม Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful.
Thank you. But I'm Okay. happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. ขำอ่ะ A wonderful job. Leeway for Professor Fig. I shall never understand that man. สุดเนียนไม่เนียนวะ That ought to give Professor Fig some breathing room. อู้แม่เจ้าโว้ยชอบจังเลยคริสต์มาสแต่ผมไม่ชอบอากาศหนาวนะผมชอบอากาศเย็นนะผมเป็นคนขี้ร้อนนะแต่ผมไม่ชอบอากาศหนาวทรมาน Professor Black is happy with Scrope's performance as his house elf. หู There's no doubt in ไม่ Scrope's หัว mind. Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. เอานี่แล้วกัน How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. แล้วมันคืออะไร Of course, Master does remember it. ฮะ Well, certainly I remember. It's still stronger together, no? Master has made Scrope laugh. ไม่ใช่เหรอโอเคOf course I remember. It's the Black family reigns. Is Master giving Scrope a test? ไม่ใช่เหรออะไรเนี่ยเป็นคำตอบที่น่าตบที่สุดเลย It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. pure ต้อง Obviously. บริสุทธิ์ตลอดเว Of ลา course, as Master No. knows, in French. Yes, of course. I order you to pronounce it for me. But Master knows that Scrope's French is most pitiful. Very well. Toujours pure. Ha! Thank you. Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. The Polyjuice. Attention, students. I hereby decree Polyjuice that the greatครับ hall be forthwith decorated in the dignified banners of Hufflepuff. อ้าว I shall be taking no questions at this time. ผมขออภัยแทนเขาด้วยนะฮะแล้วนี่ไอ้นี่ก็เลอจังเลยสงสัยเครื่องดื่มแก๊สเยอะเดี๋ยวนะสรุปมันทำนั่นไงเอาแบบนี่ไหมเขาประดับตามทัพพับหมดเลยสุดยอด กรรมสิทธิ์นะเนี่ยเดี๋ยวสงสัยมันจะหมดเวลาละเลยนั่นน่ะนั่น Made it just in time. It's wearing off. นี่เอาปึ๊บ Fig was right. I can't believe it worked. Now to speak the password to the gargoyle. มันที่ไหนดีวะ I'm truly awed by what we've accomplished. The final broom upgrade is better than even I expected. Stop by Spintwitches when you can. ลุงต้องรอก่อนนะฮะเดี๋ยวเสร็จจากเควสนี้ผมต้องไปหาน้องป๊อปปี้ก่อนครับลุงรอไปเลยครับแล้วไปยังไงนี้ปึ๊บอ้าวก็เนี่ยพยายามจะไปหาห้องอาจารย์นี่แหละมาสักทีนี่แหละโอ้งงเลยปึ๊บนี่ชุดเกาะโทรเชเคโอ้โหจานครับถ้าจานจะอยู่ห้องลึกลับขนาดนี้นี่เหรอไม่ใช่ Alohomora. เสร็จโจรดีครับมีอะไรให้ฉันหนอโอเคตังค์ทำไมเธอทำกับฉันอย่างนี้โอ้โหของบานไม่ได้แป๊บ Alohomora. โอเคไหนมีอะไรบ้างไม่ใช่ Revelio.
ปึ๊บ G จดหมายจาก G อึ๊บโอเคก็มีของดีขึ้นมาหน่อยนะตรงไหนอีกอยู่ข้างล่างโอเคแป๊บหนึ่งฮะนี่อะไรเอ่ยเต็มน้ำยายาฮิวยาใบเตยของพวกเราอ๋อจะโอเคแล้วก็อันนี้พลาดไปได้ไงเนี่ยอันต้องเบลเลอร์มีอีกไหม Revelio ปึ๊บทีนี้อันนี้ขึ้นไปเอายังไงแล้วมันก็จะมาเจอตรงซึ่งมันตรงนี้มันตันอ่ะเราไปเอายังไงเนี่ยเอาไปเอายังไงอ่ะคือแถวนี้มีประตูนี่ไงแหมโอ้โหฉลาดปึ๊บโอเคโอ้เนียนนะเนี่ยโอ้โหก็นั่นแหละก็ดูนะมันมีตรงนี้มี2ใช่ไหมเราก็เดาแล้วแบบแพทเทิร์นมีแค่1โอ้ไม่นี่เห็นนี่หว่ามีร่องปะโถแล้วก็ขีดตรงนี้อันนี้ก็คือห้องอาจารย์เนอะหรือเปล่าไม่ใช่ต้องมีกากอยก่อนนี่ไงกากอย The gargoyle. That's where I need to speak the password. ปึ๊บเฮ้ยเปิดง่ายอย่างนี้เลยเหรอไม่ใช่แฮะแล้วต้องมีอะไรมาไขเนี่ยโอเคยังก่อนก็ได้ Revelio. มีแค่ตรงนี้เนาะนี่ว่าไงครับฮัลโหลดูดปึ๊บอ้าว Lumos. โอเคประตูเมื่อกี้เอ้าบัดโทแล้วมันก็ไม่บอกนี่มาฮัลโหลน้อยปึ๊บโอเคอันนี้ไม่ใช่เชอร์เบตเลมอนเหรอหรอกมันเป็นอะไรนะไอโตเตอร์พวงนั่นเหรอผมจำได้ในหนังมันเป็นเชอร์เบตเลมอนนะ Sherbet lemon. มาปึ๊บอะไรนะโทจเพอร์ Toujours pure. โอ้โหสำเนียงดีซะด้วย let's go I wonder if all the elite wizarding families have a motto. มั้งเดี๋ยวแป๊บนึง Alohomora. ของงัดกัน Revelio. อึ๊บโอเคแล้วก็น้ำยาอีกเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่เงินแล้วก็อันนี้แล้วก็จดหมายปึ๊บฟีเนียสสำหรับผมคือเนี่ยฟีเนียสกับเฟิร์บ Mom! Phineas and Ferb are making a title sequence! best show ครับบอกเลยใครเป็นแฟนฟีเนียสกับเฟิร์บพิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับชอบมากผมมีอะไรนี่อุ้ยแม่จะอุ้ยอยากไปเล่นสโนว์บอร์ดเลยอะจะAlohomora. ที่ไหนอีกนี้มันเริ่มลึกนะปึ๊บอาจารย์แบล็กปึ๊บเอ้ายัง It's good to see you. All thanks to Professor Fig's quick ข thinking. อเอาของก่อนดีอาจารย์ what? ป้า Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. What can I expect to find in the book? A story. I cannot say more. นิทาน You may recognize some elements of it, as I was inspired by a tale with which many wizarding children are familiar. โอเค I suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished.
เนี่ย Has this จาน been ข้าว under หม the กเป็ด headmaster's nose all this time? จบจิบชาซะเลย That must be the pedestal. Revelio. เดี๋ยวเก็บของแป๊บนึงโอเคอ้าวเต็มโอเคแล้วก็อันนี้ไม่ใช่อันนี้ จิบชาพอแล้วเอาอันนี้อ้าวไม่ได้วะเนี่ยสีฟ้ามันไม่ขึ้นอ่ะ what นั่นนี่ Revelio. ก็จะเอาอ่ะอะไรวะเจ๋งเลยแล้วข้างล่างคือไอ้นี่บ่อน้ำเมมโมรี่เนาะโอเคอ่านเลยก็ได้อ่านนิทานกันครับกาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมียักษ์สีเขียวอยู่ตนหนึ่งไม่ใช่มันดำเฮ้ยมุงโกสเตย์ด็อกเหรอ Where am I? what Professor โอ้โหมาเป็นหมึก Fitzgerald. เลย Can you hear me? I am here. In this place, you may call me Neve. นิม You shall be ว่าไงครับเนียม witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. โอ You เค must move swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find me. The first you will need is a cloak. เฮ้ยเจ๋งอ่ะเหมือนนิทานใน In this place, as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs. ให้ avoid เนาะรออะไรอะครับเห็นดีฮะเหมือนนิทานเดลี่ฮอลโลเลยอ่ะโอเคหลบยังไงล่ะทีนี้เราน่าจะต้องไปตรงนี้แหละฮะแต่ว่าผมขอดูรอบนึงก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปได้เลยวะลองอุ้ยเฮ้ยไปเลยก็ได้วะค่อยเฮ้ยผ่านได้เลยโอเคชิวอุ๊ยตกใจหมด I should have run when I could. I'd be free by now. อุ๊ยอะไรอุ้ยตกใจหมดเลยปึ๊บไปไหนต่อ They're gone. For now. I need to get out of here. Where could Neve be? แล้วอาจารย์จะเขียนนิทานมาขัดขวางเพื่ออุ๊ยชิป I need to time this just right. ฮะอุ๊ยไปอุ๊ยชิบหายแล้ว I see. A staircase straight ahead. อุ๊ยเกือบไปอย่าส่งเสียงดังครับอย่าส่งเสียงอาจารย์จะเขียนนิทานน่ากลัวทำไมวะเนี่ยอุ๊ยชิบหัวกระจายหมดเลยไปได้ยังอ่ะไปค่อยๆไปครับเสียงใครอ๋อวินี่โอ้ยตกใจหมดป้า A ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there. อุ๊ยมึงก็อย่าคัดซีนดิโอเคแวบ I'd best move while I can. Neve must be here somewhere. Too many. I must cross this road as fast as I can.
ปึ๊บเรียกป้านิ้มนะฮะต่อไปเราจะเรียกอาจารย์ป้าว่าป้านิ้ม That's where I need to go, but I need to find a way past them. หันไปทางนู้นลูกหันไปทางนู้นเลยครับพี่หันไปทางนู้นเลยฮะหันไปดินั่นแหละต่อไปตัวนี้หันไปนั่นแหละดูดโอเคเด็กดีเด็กดีช่วยฟังคำสั่งนะไปเลยไปเลยไปเลยต่อไปได้เลยปะวะ Nothing this way, but more danger. อุ้ยย่า I need to turn back. แล้วไงอะ There's no getting past them that way. เหมือนจะไม่รอดปะวะอุ้ยโอเค That doorway looks like the only safe way forward. ตกกระใช้หมดไหมเงยอุ้ยเราเลเวลโอได้ปะวะเอาได้นี่หว่าโอ้แต่มันไม่เห็นอยู่ดีดูแผนที่เอาก็ได้โอ้ยเยอะไปไหนเนี่ยโอเคต้องรอตัวนี้ไปก่อนนะNow's my chance. ไปโอเคเขาบอกให้ไปก็ไปโอเค That's the way forward. ชัวร์นะแล้วมันจะขายทำไมวะเร็วดิไปดิโอเค1ครับใช้ดิเอากดค้างโอเค Can this be? ปึ๊บ I think I'm invisible. ใช่ไหมเหมือนเดลี่ฮอลโลเลยอ่ะเครื่องรางยมทูตต่อไปอะไรหินเหรอหินหรือไม้เท้าโอเคอุ้ย They can't see me at all. I can get closer to them. อุ้ยขอได้ไหมอยากได้ ไม่อยากไล่คาถาแล้วอ่ะ This is the way forward. Finally free. Now where are you? จานนิ้มปึ๊บอ้าวขาวโพลน You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. อ้าว Wield the wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. นี่ครับไอ้นี่ไม้เท้าเอลเดอร์อะไรนี้ต่อไปจะเจอหินชุบชีวิตเราจะได้ชุบชีวิตใครเหรอ I've never felt such power. โอเคแป๊บนึงเปลี่ยนคาถาก่อนอ้าวเปลี่ยนไม่ได้เหรอโอเคไม่ใช่ Bombarder. เอาไปอุ้ยนี่คนแรง Revelio. มีของไหมไม่น่ามีโลกนี้ไม่น่ามีของให้เราเก็บเขาไม่ให้ซ่อนด้วยอ่ะเปลี่ยนเซตก็ไม่ได้โอ้โหโอเคได้เซตเดียวไปปึ๊บได้ไหมโอเคปึ๊บได้เขายังชั่วใครมาเอาละขอซ่อนได้ไหมอ่ะนี่เนี่ยเอาไปก่อนเลย1ตัวไปนี่เลยเอาเทียตัวไปก่อนเลยไม่เหลือจัดการก่อนครับ Bombarder. Depulsor. อย่าเพิ่งเข้ามาอุ้ยโคตรแรงอ่ะ
เผลอๆไม้ตายนี่ไม่ต้องใช้ก็ได้เนี่ยโคตรแรงอ่ะมาอีกแล้วเดี๋ยวนั้นนี่มันของปลดเหรอไม่ใช่นี่อะไรปึ๊บอะไรใครก่อนเลยนี่มาไปก่อนเดี๋ยวลูกใจเย็นเกือบไปใจเย็นลูกใจเย็นปึ๊บปึ๊บอะไรใครมาปึ๊บใครก่อนเลยเอาโอเคปึ๊บฟาดเข้าไปนี่ปึ๊บเกือบไปโคตรแรงอ่ะโคตรแรงเราโคตรแรงเลยปุ๊บเกือบไม่ทันเอาไม่ทันไม่วะเจออันติดเข้าไปไล่ลูกอุ้ยโคตรแรงมีอีกไหมอาจารย์เขาต้องการทดสอบอะไรพวกเราอ่ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้มุดได้ไหมตรงนี้ดิเต็มโอเคมียาคิวได้แต่ว่าเราเต็มอยู่นะครับไม่มีให้เก็บเงินหน่อยเหรอจานโอ้โหกว้างอย่างนี้มันใช่เลยไม่ทันขาดคำมาเลยพี่ครับผมขอโทษครับอุ้ยแม่งอย่างแรงเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปก่อนเลยนี่เนี่ยเอาเข้าไปอุ้ยไม่ใช่ว่ากันแล้วนะอะไรไม่ทันอันยังไม่ทันจริงอุ้ยยังไม่ทันจริงอยู่นิ่งๆหน่อยได้ไหมนี่หลบอะไรนี่เนี่ยปึ๊บเอาหินกลับไปกินซะอันนี้ก่อนโอเคต่อไปอะไรหลบเอาไปอยู่นิ่งๆอุ้ยชนมันชนเรามันชนหลบมาดิอีกทีนึงนี่เอาไปอะไรไม่ทันแล้วไม่เป็นไรทีนี้ก่อนเลยรำคาญแล้วนี่แน่มาปึ๊บหลบมาดิอุ้ยแตกน้าใบเตยมาช่วยด้วยหลบนี่รออยู่พอดีหลบเดี๋ยวขอพื้นที่หน่อยครับระเบิดเข้าไปอีกอะไรเอาหินกับไปเดี๋ยวอะไรเนี่ยมาไม่หยุดเลยแล้วคนนี้เอาคืนไปเอาอะไรเนี่ยมาสักแต่ละตัวลำคาญแล้วนะมาแกด้วยลำคาญมาก
จัดเข้าไปไหนอุ๊ยเยอะจังเลยอุ๊ยนั่นไงอะไรอยากได้คาถาใหม่เด้อเนี่ยเอาพื้นนี่เอาไปเยอะจังเลยอ่ะอึ๊บนั่นไงไม่ทันจริงด้วยเดี๋ยวทีละคนได้ไหมทีละคนเถอะขอร้องเอาหินเอาไม่ทันหินโหหินฉันลงมาจากเวทีไปเลยไปอุ๊บเกือบไปมารออยู่เพราะดีไม่ได้นี่หว่าลืมไปอันนี้ไม่ได้หลบทันเว้ยนะอึ๊บเอาหินนี่แน่ผักตกได้ไหมเนี่ยตายไหมเอ้ายังไม่ตายตายยังโอเคพี่ครับยังไงต่อพี่มาอีกยังจะมาอีกเหรอโอเคเดี๋ยวพี่ใจเย็นพี่เอาไปนี่เนี่ยโอเคอึ๊บโอเคอึ๊บเยอะมันเยอะจังวะอึ๊บอุ้ยเอาไอ้กันแล้วนะต้องกันแล้วว่าอย่าโกงกันดีนี่เนี่ยเอาไปใครอีกเอาคืนนี่เนี่ยเอาคืนไปเลยจับฟาดก็เลยนี่เนี่ยระเบิดอึ๊บไอ้หมาหมาหน่อยไอ้นี่โตดีนี่เนี่ยเอาไปอึ๊บกันเฮ้ยลืมไม่ใช่อึ๊บอะไรอีกนี่เอาไปเอาพูดเอามันไม่ได้วะเอาไปเลยส่วนที่หมามานี่เอาอยู่นิ่งๆหน่อยได้ไหมเดี๋ยวจะตัวได้ไหมเนี่ยมันเยอะจังเลยอุ๊ยลืมเกือบไปมี2โพเทโก้ไม่ไหวแล้ววะเฮ้ยเอาดูว่าจบมาอึ๊บมารออยู่พอดีมานี่มาอีกคนหนึ่งมาอีกตัวนี้เนี่ยไอหมามานี่อึ๊บหลบก่อนมานี่มาอึ๊บกันเอาไปอะไรนี่อะไรหมาอะไรหลบก่อนเดี๋ยวตัวอึ๊บมารออยู่เลยนี่แหละเอาไปตุ้มอึ๊บขอบคุณครับอะไรน้องลงไปเลยมาอึ๊บมาขอเอ้าไม่วัดอุ๊ยไม่ทันมันเยอะจังวะต้องทำยังไงเนี่ยอุ๊ยหลบขอลบก่อนได้ไหมตูมเนี่ยตัวขอบคุณครับอ้าวอีกแล้วทำไมมันเฮ้ยสักทีนี้ลงมาสักทีอึ๊บรออยู่เลยขอบคุณครับอึ๊บ
ไอ้เหลือแค่แกกับฉันละปึ๊บเอาไปเลยนี่เนี่ยเอาไปอีกไม่เป็นไรมีอีกเยอะนี่จบไหมจบเปล่าโคตรเหนื่อยปึ๊บโคตรเหนื่อยครับยังไงนี้ทำไมมันไม่ให้เราวิ่งวะมันต้องเหลืออีกชิ้นหนึ่งอะดูแล้วจานป้าจานนิ้ม Simple stone. This must be for me. นี่ไงสุดท้ายหินชุบชีวิต แล้วไงจะได้เจอใครYou are far from finished. Pass through the mourners ahead. Nothing is what it seems. Okay. She's gone. Neve's dead. Oh. Okay. Dear sweet Neve. Dead. จริงๆจานป้าเขาก็เสียมานานแล้วอะเนาะ Let us always honor her memory. Okay. We won't be the same without her. ฮะแล้วไงต่ออ้าวแล้วพี่แกเข้าไปเฉยๆอย่างเงี้ยนะว่าไงครับ You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. ที่ไหนเนี่ยนี่ไงเอ้ยจบแล้วเหรอเอ้ยไม่น่ะจบแล้วเหรอ But there is no light without shadow as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. ล้ำลึกครับ Remember that as you witness my memory. เฮ้ยจบแล้วจริงดิดีนะเป็นการไฟท์ที่ไม่เหมือนใครดีแล้วก็เร็วดีด้วยแล้วผมว่าง่ายที่สุดด้วยปึ๊บแล้วอาจารย์แบล็คเขาไม่เคยเข้ามาเจอเลยเหรอเพราะสมุดก็อยู่ในห้องอาจารย์ฮึบ Isadora, what you did for your father was remarkable, wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin Silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. As it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. What? I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong hands. You saw what I did for my father. Oh, Neve, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. What? Hey. What are you doing?
เฮ้ย Breathe it in. Can you feel it? what Oh, Isadora. This must stop. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it. เอาแล้วไงน้องโอ้โหจากเด็กน้อยในวันนั้นสู่อะไรไปแล้วเนี่ยนี่ไงเอ้ยกลับเป็นภาพธรรมดาเฉยเลยโอ้นี่ไงครับผ่านเควสแล้วจริงด้วยแล้วไม่มีอะไรให้เก็บเลยเหรอโอ้เซ็งเลยจานอธิบายมานับปัดนาวฮะ Is it true? Has someone completed the first 3 trials? It is, and I have. But you are so young. I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed, was Isadora inhaling painful emotions? She was. Okay. I found it disturbing. But how did she gain power from it? How did she harness it? It was disturbing. Although I wonder that you are asking about her power. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizardkind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. Okay ตามสบายครับ Take all the It time you seems need we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was. And she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories? Yep. Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragball. 5 names? The keepers and แล้วก็อีกคนหนึ่ง Isadora Morganac? Yes. Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. Ding dong. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. อ๋อเมาปะโถแล้วไงต่อนี้รออย่างเดียวนี่แหละรออันนี้ขึ้น อุ๊ยมันมีอันนี้ด้วยเหรอวะอ๋อโอเคมีไปก็ทำอะไรไม่ได้แล้วมีไปทำไมวิทำไมเสียงเซบาสเตียนมันเงียบโอเคแม่งบั๊กอันนี้คือของเซบาสเตียนนะครับแต่ว่าสัญญาว่าจะไปหาป๊อปปี้ก่อนดังนั้นขอไปหาป๊อปปี้ก่อนนะแม่งเควสวันนี้จัดเต็มจริงนะครับวันนี้บอกเลยโอเคไปว่าแต่เมื่อไหร่น้องป๊อปปี้ของเราจะได้มามีส่วนร่วมในเควสหลักสักทีเนี่ยมัวจะเจอในเควสรองปึ๊บ hello I can do this. I can do this. They will want to help. ว่าไง Is this where we're meeting the centaurs?
Well, they don't exactly know we're coming, so it's less of a meeting and more of a surprise, I suppose. มาโดยไม่ได้นัดหมาย I'm not sure about this. I can't imagine they're fond of being surprised. We don't have a choice if we want to help the Snidgets. Perhaps they'll be able to tell that we're sincere. There's something about them that's so knowing. It's almost unnerving. Okay. I suppose they are known for having an air of omniscience. That's exactly the right word. I just... Never mind. What is it? It's nothing, truly. We've no secrets to hide. That's right. Wow. We'll simply be honest with them about what we're trying to do. They'll have to help us, won't they? Yes, of course. You're absolutely right. We'll meet with them, tell them about the Snidgets, and I'm sure to all be fun. ฟ้าอะไรอย่าฟ้าอะไรเนี่ยเรามากินจดหมายจากเซบาสเตียนมาอย่างหาอะไรแม่งวะเนี่ยเกมแม่งโคตรบั๊กเลยน้องอย่าเพิ่งยิ้ม What do you think you're doing here, humans? Please! We were hoping to speak with you. I suppose you'd like a tale for your friends of the time you spoke to a centaur and it spoke back. No, never. We're here because we need your help. Enough! You made a grave error in judgment in coming here, little witch. เดี๋ยวพี่ใจเย็นๆครับอู้ยทำไมดุไปจังเลย Leave them be, Alec. We do not harm the young. It is not our way. Mandalorian. This is the way. This is the way. This is the way. You forget your place, old fool. I'm the leader of this herd, and while you cling to our way, their kind continue to slaughter beasts like us without a care. From what I can see, they have slaughtered no one. They will leave here unharmed. Nah. Mark my words, Doran. If I ever see them again, it will be all 3 of your heads. ดุจังเลยพี่ Foolish children. ไม่เถียง Do you know what happens to wizards who wander here? Now, follow me before Golden Snidgets are still alive, and the poachers are after them. They know that the key to finding them lies in the moonlight, but they don't know what that means, yet. Please help us find the Snidgets before the poachers do. Could it be? นะ In the south, there is a cave within which lies what the poachers seek. A moonstone. Retrieve it and place it in the henge in the forest. I, on the other hand, must go speak with the herd. Find me after you have done this. I don't understand. So the moonlight mentioned in the journal doesn't refer to actual moonlight, but to a moonstone. What do moonstones have to do with Snidgets? เอาไปคราฟของได้นะ Was he so certain about where we could ได้เยอะ find ด้วย Isn't moonstone all around us? ใช่ไหม Why retrieve one from a cave? Knowing centaurs, I suspect he's referring to a specific moonstone. We'll likely know it when we see it. Okay, ไป I don't know, but I am inclined to believe him, what with his being a centaur and all. I am too. It is a shame how quickly he left. What was his name? Doran. That's what the leader of the herd called him. Well, if Doran knows something we don't, I'd rather act now and ask questions later. I can head to the library and start looking into the cave you mentioned. ผมชอบน้องเขานะใจ I'll เด็ด let you ดี know what I find. อ้าวเดี๋ยวทิ้งเราอย่างเงี้ยนะเอาจริงดิโอ้โหไอเราก็นึกว่าจะได้เควสใหญ่ปะโถป๊อปปี้เชอะงอนไปก็ได้เนี่ยนะอันนี้ก็ต้องเซบาสเตียนอันนี้ก็เซบาสเตียนอะไรเวหาฟีนิกซ์โอ้เอาไหนก่อนดีอะ
ตึ๊ดขอไปคุยก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวฮอกไม่ไปนี่ใกล้กว่าไม้กวาดเรานะฮะอย่างเทพสีเหลืองแทบไม่ลดเลยนะอย่างเทพ quite stately in its time. โอ้โหแน่ตี Are you ready to put an end to Harlow? ฮะ I'm ready to do what's needed to take Harlow down. I know you have a plan. We must gather information from the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agabus Vilbert, Otto Dibble, and Mr. and Mrs. Rabe. All right. I suggest that you speak with each of them while I head to the Hogshead. I saw some Ashwinders heading there. And as my mother would never go near the Hogshead, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its residents. Evil ไม่ใช่ละ Okay. What sort of information am I trying to gather from these people? They may know what evidence Mr. Bickle had against Harlow, or they may have evidence of their own. We simply need to know whatever they know. Okay. Where am I to find these friends of his? I do not know about Mr. Rabe, but his wife, Daisy, is often in Hogsmeade, as is Agabus Filbert. And Otto Dibble, he works at Gladrags, so you will likely find him there. Okay. Very well. I'll speak with them, see what I can learn. I knew I could rely on you. We need to know how they are being blackmailed by Rookwood and Harlow. Meet me here after you have spoken with them. Hopefully, by the time you return, I will be able to move a bit more freely. Oh, Isco, what have I done? Mrs. Rabe, I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against him. Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my darling Isco. What do you mean? Why? I'm a security guard at Gringotts, and my husband is a curse breaker for them. Harlow approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up, until I came home one night and found my husband gone, and a note affixed to my door with a knife. The note stated that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs, and that my husband would appreciate it if I acted quickly. But the help Harlow wants is help that I cannot give, and my dearest Isco is paying the price. What the hell? Why wouldn't Harlow extort your husband? Isco's job is even more removed from the vaults than mine. He travels the world for the bank. He could do nothing for Harlow. I'm the one in the bank on a daily basis, which evidently makes me an enticing target for blackmail. Have you helped Harlow since your husband was taken? No, I'm worried sick about Isco, but he'd never want me to compromise my integrity. I also know that he's extremely clever. That said, I was hoping he would have escaped by now. It makes me concerned as to why he hasn't. Are you sure the note means that your husband was kidnapped? What else could it possibly mean? Besides, I came home to find that someone had trampled the daisies in our garden. It may sound silly, but those were Isco's pride and joy. He would never have let that happen. Okay. Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the lengths that Harlow will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what to do. I shall do all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Here's the note I received. You must be careful as well. Please don't put yourself in danger. Danger อันตรายคือชื่อกลางของเราอยู่แล้วครับไป Some evidence worth hanging on to. Thank you. I hope it's not too late. Now, to find Mr. Bickle's other two friends. Please tell me you didn't take it, but perhaps it's been here all along. ว่ามา Mr. Dibble, may I speak with you? It's about Theophilus Harlow. I've nothing to say about him. Ow. May I interest you in a stunning cravat today? Please, sir, I'd like to help. I spoke to Mrs. Bickle. You know the Bickles? All right, but we must be discreet. Can't have Mr. Hill hearing this. I know Mr. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man, but even he wouldn't understand about Harlow. It started a few weeks ago.
I was distracted, reading a note, when you-know-who came into the shop. Voldemort. I hid the note behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check on an order he'd placed. I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. When I returned, he was holding the note. What was in the note? It was a note from Rosie Hill, Mr. Hill's daughter. You see, we've been, well, secretly engaged these past 6 months. We haven't told Mr. Hill yet. I dare say he has higher hopes for her. Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention my employment here, depended upon my cooperation. What did he ask you to do? It all happened so quickly. In an instant, he took a very expensive scarf from the counter, pocketed it, and smiled. He said, "Your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often." I've been able to cover for his requests until now with some creative bookkeeping, but I can't keep it out for much longer. I'm terrified to say anything. I could never live without Rosie. จ้ะokay. Could you give me a bit more detail about the note? That might help me to identify it should I come across it. It's on Rosie's special pink stationery. It has her monogram at the top, RH. That's how Mr. Hill would know it was real. What have you been doing to keep the extortion a secret? Well, as I mentioned, creative bookkeeping. And I've also been trying to cover the costs with my own savings, but I'm running out of money. Of course, none of this bodes well for my efforts to improve my circumstances and be worthy of Rosie. เขาก็พยายามในแบบของเขาเนอะ I met Mr. Hill the day of the troll attack. He was kind to me. Why don't you just tell him? He's a lovely man. But when it comes to Rosie, I fear he loses all perspective. He'd see this as a grave betrayal. I'd lose my job instantly and Rosie as well. โอ้โหแบบพ่อห่วงลูกเนอะ Thank you for telling me. I'm gathering evidence to take Harlow down. I would love nothing more than to see him rotting in Azkaban, but be careful. He's an awful man and incredibly dangerous. As for Rosie's letter, should you happen upon it, I have committed it to memory. You may destroy it immediately. Understood. ครับผม Now hurry off before Mr. Hill returns. อีกคนนึง Where was I? We're on the right track. Now to find the last of Mr. Biggles' friends. Hello there. ลุง Excuse me, Mr. Filbert. I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. I hope to ease Mrs. Bickle's mind by gathering evidence against him. Tragic what happened to Bickle. He wanted me to speak out against Harlow for an act of violence committed against me. But I feared Harlow's retaliation, and so I refused. อ้าว You may have shared Mr. Bickle's fate if you had spoken out against Harlow as he requested. Unfortunately, I suspect you're right. You said that Harlow committed an act of violence against you. Could you tell me what happened? Before my extraordinary wife, Dulcibella, passed away, she had just completed a small book of poetry. As a surprise for her birthday, one she never had the chance to celebrate, I had the book beautifully bound and plated in gold. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprise Rookwood's lot. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of poetry, with its exquisite gold plating. I watched helplessly, lying there in my entranceway as he walked away with the book, laughing as he went. I was shaken to my core, still am, to be honest. I imagine you fear Harlow retaliating again, but do you mind if I share this information with Officer Singer? บอกตำรวจไหมนั่นดิ I suppose I have no choice. This extortion can't go on forever. You can pass it on to anyone who may be willing to help. Okay. Harlow does not like people talking, as you already know. I've spoken with Mr. Bickle's friends. Now to find Natty. อยากบินได้ทำไมถึงห้ามบินในนี้ไม่เข้าใจทำไมคือห้ามบินในเขตถ้ำแบบเราต้องแบบสำรวจดันเจียนอย่างเงี้ยแล้วข้างบนเขาห้ามบินแต่ผมยังพอเข้าใจนะแต่ในนี้มันมีอะไรต้องห้ามบินเหรอ Natty It's not like Natty to be late.
อ้าว She said she was going to the Hog's Head. Perhaps I'll find her there. โอ้ไปมาวัดเอ้า Revelio ผมลืมอันนี้ได้ยังไงเนี่ยโอเคเดี๋ยวมีของมีของปึ๊บแสงกิ้วโอ้โหเขียวปืดเลยปึ๊บมันชี้มาในนี้วะอ๋อทางออกตรงนี้เอ้ย Revelio เอ้าโอเคปึ๊บแสงกิ้วเนี่ยพาเราอ้อมไปโอ้แมป Natty's wand. อ้าวชิป She can cast without it. She wanted me to find this. She's in trouble. Revelio will show me where she was taken. ปึ๊บเหรอเห็นได้เหรอ Revelio นี่โอเคปึ๊บหรือเปล่าวะนี่มันรอยเท้าโอเคปึ๊บตามมาหรือเราเดินสวนทางวะเนี่ย Nosy little students get what's coming to them. อ้าวดูดเรื่อง Natty must have been taken this โอ way. เค I need to find her quickly. ลุยไม่รอฟังแล้วคำส่งคำศัพท์อะไรช่างแม่ง The footprints led to this room. There must be another way forward. ก็คงแค่ดึงกันแหละ Accio ปึ๊บแล้วก็อันนี้ปึ๊บเป็นไง Hidden โอ door. เค Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. มาถึงก็ต้องปล้น I'd better be sure I'm not seen. ปึ๊บ Levioso ขอโทษครับผิดอันอีนักโจรมันรวยที่ไหนวะเนี่ยประมูลเด็กเหรอมีกันด้วยนะมีการกลางบาเรีย Revelio Feldcroft was extraordinarily dull. No one puts up a good fight anymore. อุ้ยเยอะอะเอาไงดีเก็บของก่อนดิ Was it upper or lower Hogsfield that we raided last week? ไอเนี้ยไอชุดม่วงเนี่ยต้องไปก่อนอุ้ยชิป Share and share alike, say I, as I'm robbing. ช่างแม่งละมาอ้อมไปนิดนึงแข่งไปซะมึงอ่ะนี่เรียบร้อยอีกคนนึงโอเค Again, I will. เห็นไหมเห็นแล้วโอเคไม่เห็นละ Glacy Protego Confringo ปึ๊บไปก่อนหนึ่งโอเคหลบปึ๊บนี่เนี่ยปึ๊บหลบอย่างนี้เนี่ยโอ้โหเยอะมานี่ไปแล้วทีละคนปึ๊บทีละคนบอกว่าทีละคนบอกว่าทีละคนเข้าใจปะชิปมานี่มาอุ๊ยยังไม่เสร็จกดแตกไปดิป้าหลบไม่ทันคุณโดนกันเองอ่ะผมไม่เกี่ยวนะโอเคเป็นหนึ่งมานี่ปึ๊บเฮ้ยมาทีนี้ป่ะเอาไปอีกอันนึงไหมปึ๊บอันนี้จัดไปหนึ่งเอาเข้าไปให้หมดหลบก่อนเยอะจังเลยนี่เนี่ยอยากให้ต้องใช้ของอยากให้ต้องใช้ของแรงนะ
Incendio. โดน Expelliarmus. กดคาถาไปซะเลย That right now. Glacius. แตกดิ Defender. Glacius. Confringo. Potato. อะไร Expelliarmus. โอเคหนึ่งละไหนเอาไปอ้าวเมื่อกี้มันมีอีกหลายคนไม่ใช่เหรอ what โอเคเย้ Revelio. นะนี่คือการปล้นส่งของมาให้หมด Defender. Accio. Wingardium Leviosa. แต่เราก็นึกว่าใช้อะไรก็ได้โอเค Revelio. ปึ๊บปึ๊บ The book of poems that was taken from Agabus Filbert. He'll be thrilled to have this back. มีอะไรอีกไหมโอ้ยมีเยอะปึ๊บอุ้ยสวยด้วยนะนี่ไงลายมือสวยด้วย Also Dibble's love letter from Rosie. He wanted me to destroy this if I found it. มีอะไรอีกไหมน่าจะเกลี้ยงแล้วนะครับโอเคไปแบบนี้มีอะไรไหมไม่มีป้าย Natty must be here somewhere. นัดเอ๊อยู่นู่นมีใครอยู่ไหมเนี่ย I knew you would be like that. Over here. Bring you help. เฮ้ยมีคนอีกเหรอมีอีกคนหนึ่งอ๋อนี่ไงสโกโอเคเอาไม่เอาจะปล่อยเพื่อนก่อนเว้ยอ้าว what โอ้ no จะปล่อยเพื่อนอะเอาว่ามา Mr. Rabe, Daisy told me you'd been abducted. You spoke with my wife. How is she? Worried about you. Are you all right? I am all right. Thank you for coming. These locks are cursed, and there's an anti-apparition jinx on the cells. Even Natty's skill with wandless magic cannot free us. I need you to find my wand. Use mine. We'll find yours together once you're out of there. I need Ow. my wand for this. เราใช้อะไร Using อะ one with which I have no connection may not work as well or as quickly, and we cannot risk detection. I shall do my best. Any idea where it might be? It's nearby. I can sense it. Understood. I'll find it. Your friend Natty was not able to summon my wand. It must be blocked. Revelio. โหลพ่อมดเขารู้สึกถึงไม้ตัวเองกันได้เลยเหรอพี่เจ๋งอะนี่ปะวะไม่ใช่ไหนเขาบอกให้ตามหาแถวนี้ไหนเวนี่เหรอ Revelio. ไม่ใช่ My wand is somewhere in this room. อยู่ในห้ I อง can นี้ tell. 1 hour later. อินเดร์นี่เหรอ อ๋อ Revelio. อ่ะโอ้ยทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นวะ Alohomora. มา Mr. Rabe's wand must be nearby if he can sense it from ถึ his งหน้า cell. เหมือนกันเนี่ย Mr. Rabe's wand. โอเค He'll be glad to have this back. เอ้าออกไปเลย Mr. Rabe, I found your wand. Well done. I knew it was nearby. Now, you best stand back. One never knows how a curse will react to being broken. แค่สะดอกกุญแจต้องถอยเลยเหรอโอเคเอามา what มีอะไรไหมห้องนี้ Revelio. ไม่มีโอเคปล่อยเพื่อนผมพวกนี้ยังสู้เจคอบไม่ได้นะฮะเจคอบไม่ต้องใช้เลยไม่ทงไม่เท้าตีนเปล่าครับ Thank you, Mr. Isco. My pleasure. And thank you, my friend. We owe our lives to your bravery. I may be too weak to disapparate with you both, but I can try. You go ahead. Find Officer Singer. We will get out of here on our own. Very well. But be careful. Thank you, my young friends. Be prepared for a fight. These Ashwinders must pay. เราทำแบบเขาไม่ได้เหรอบึ๊บออกไปอย่างเงี้ย Let's find Officer Singer. แล้วสถานที่นี้อยู่แค่ใกล้ๆเนี่ยนะเลอแล้วไม่มีใครรู้เลอคุณตำรวจครับคุณทำอะไรกันอยู่ครับ Nutsai Onai. I should have known. And you, the troll dispatcher. Oh, thank goodness the two of you are safe. เหมือนจะขึ้นชื่อเรื่องการเป็นตัวปัญหานะพวกเราเนี่ย
Isco Rabe told me a couple of students had rescued him. Should have known it was you two. Is Ding Mr. dong. Rabe all right? He is. I sent him home to his wife. Miss Onai, your mother will not be pleased to learn that you're still risking your safety pursuing these dangerous men. Actually, Officer Singer, Natty and I learned of several Hogsmeade residents who've had their lives threatened by the Ashwinders. In addition to abducting Mr. Rabe to blackmail his wife and Natty, Rookwood and Harlow have also extorted Agabus Filbert and Otto Dibble. I will look into all of that. As for the two of you, I appreciate what you're trying to do, but you are taking great risk. Next time, please let the authorities handle the Ashwinders. รอตำรวจมาทุกครั้งก็เละทุกครั้งเอาไงดีประชดเลยไหมอย่าเลย อย่าเลย Yes, officer. Do you have enough evidence to take down Harlow and the rest of Rookwood's lot? Well, it's certainly a good start. We shall see. But you can leave this to me now. Natsai, you may wish to speak with your mother about this before I do. My mother will not like this. Thank you again for rescuing me. We shall speak soon. โอเคไปโอ้โหวันนี้โคตรมันเลยสำหรับพาร์ทนี้ขอบคุณนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่พาร์ทหน้าเลยเดี๋ยวผมเล่นต่อเลยนะครับโอเคขอบคุณครับ